Tell somebody I throw a correct salutation to you this very beautiful Tuesday morning. The grammarian she don show again as usual. The words wey e be say I go suggest this morning, na im be martyr and tyrant. Somebody say martyr na person wey e be say ready to give up im life just because of wetin e be say e believe in. Then tyrant on im own na dictator. Abeg, listen to the grammarian to help you. Imagine now say you dey, you don dey work since morning till evening, you never rest. Your mama come come, come dey shout your name again. Say make you still come, come do something. Now you shout, "Ma, I tire, ma, I tire." Now dem dey call martyr. Tyrant on im own. Wetin be the meaning of rant? Na when somebody dey complain continuously, dey talk, dey talk, dey rant. Na im be rant o. Now your mama send you message say tie this thing, make wetin dey for inside for no throway. She come back see say the thing still dey open. As she dey tie am by herself, dey rant, dey complain. Children of nowadays, dem no dey fit dey send a message. As she dey tie am, dey rant. Na dem dey call tyrant. Use those ones take press. I'll see you later.